Aja. Merah topping kelas ah. Enggak, nah, merah topping kan kilo dalam. Maknya. Nah, kan apa dia? Yang ke posisi kedua. Memang topping. Matilah. Kok kau keluar kan? Nah. Tahu ini, tahu ini. Ujuang lah, kanai wis ko. Ujuang lah. Eh, peda ka ujuang. Dah, dah. Oh, minggu apo nah? Atu lihat tu air bawah. Bawah ma? Dan sekolah. Sekolah. Awak, awak, kena apa tu? Ya, ya, dia. Iya, iya. Tadi, itu lagi tadi ni nak tu. Malawan tu cuma. Wah, lawan, Pak. Masih mending sampai ke situ kemarin. Eh, lah, itu mayu. Lah, ang pai. Ayo, itu. Rancak mah. Rancak. Panjang kawan ai. Kancang. Ni, ambiak kawan ni, ambiak kawan ni. Hidung bau ya. Tidak tonton. Urang lah lamo lah teman. Baik, kiri. Matang dah. Ya, dengan ado paket. Aku jawi pasti nak jadi dah. Jadi mana? Apa tu nak? Dia rokok dari luar. Mau air, aku mau air. Tapi kuat aja. Ini. Bali dah, Mian.